Chapter 273 บทที่273 The Ark and Shadow Warriors party left with smiles on their faces. ปาร์ตี้แขน Shadow Warrior จากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า What just happened? You asked. เกิดอะไรขึ้นคุณถาม Well, for some reason, it was somehow decided that I would hold a party to celebrate the clearing of Avering's dungeon. ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงตัดสินใจว่าฉันจะจัดปาร์ตี้ฉลองการเคลียร์ดันเจียนของเอเวอริง While it was nice to see the party members of both Ark and Shadow Warriors, I think they and Ellen San were a little too into my cooking. แม้ว่าจะเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นสมาชิกปาร์ตี้ของทั้ง Ark และ Shadow Warriors แต่ฉันคิดว่าพวกเขาและเอเลนแซนสนใจการทำอาหารของฉันมากเกินไป Anyway, things got a little out of hand while I was spacing out, and the next thing I knew, I was roped in to host a victory party. อย่างไรก็ตามสิ่งต่างเกิดขึ้นเล็กน้อยในขณะที่ฉันกำลังเว้นระยะห่างและสิ่งต่อไปที่ฉันรู้ว่าฉันถูกผูกมัดให้เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงแห่งชัยชนะ Unfortunately, this host was not given any chance to protest or even who to invite. น่าเสียดายที่เจ้าของที่พักรายนี้ไม่มีโอกาสทักท้วงหรือแม้แต่เชิญใคร In the end, they concluded their discussion with, "Well, that's decided," and departed happily, leaving me to wonder just what had been decided. สุดท้ายก็จบการสนทนาด้วยดีตัดสินใจจากไปอย่างมีความสุขปล่อยให้ฉันสงสัยว่าตกลงอะไรกันแน่ I thought of protesting, however, I was stopped by Fyodora San's pitiful eyes and my own voice echoing in my head, "I'll treat you again once we're on the surface." ฉันคิดจะประท้วงแต่ถูกทีโอดอเด็กร่าซานเบดหยุดไว้สายตาที่สมเพชและเสียงของตัวเองดังก้องอยู่ในหัวฉันจะดูแลคุณอีกครั้งเมื่อเราอยู่บนผิวน้ำ In short, I have sabotaged myself without even realizing I've done it way back then. ในระยะสั้นฉันได้ก่อวินาศกรรมตัวเองโดยไม่ได้ตระหนักว่าฉันได้ทำไปแล้ว Everyone just wants an excuse to eat, drink and party. I just know it. ทุกคนต้องการข้ออ้างในการกินดื่มและปาร์ตี้ฉันเพิ่งรู้ All this talk about celebrating a victory was just an excuse to eat. การพูดคุยทั้งหมดนี้เกี่ยวกับการฉลองชัยชนะเป็นเพียงข้ออ้างที่จะกิน Sigh. ถอนหายใจ Anyway, since the promise is already made, let's just host them this once. อย่างไรก็ตามในเมื่อได้สัญญาไว้แล้วขอเพียงเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ I'll have to make something that's plentiful and easy to cook. ฉันจะต้องทำอะไรที่มากมายและง่ายต่อการทำอาหาร Meat should be a favorite among these adventurers. เนื้อสัตว์น่าจะเป็นที่ชื่นชอบ I don't have a lot of ในหมู่นักผจญภัย stock เหล่านี้ left aside from Orc, but, oh, right. I still have ฉันเหลือสินค้าไม่มากนักนอกจากการทำงานแต่โอ้ใช่ฉันยังมีมากมาย plenty of snake meat from the dungeon challenge. All kinds of snake เนื้อหมู meat, in มากมายจาก fact. การท้าทายดันเจียนเนื้อหมูทุกชนิดจริง Yes, let's have a snake meat festival. ๆใช่แล้วเทศกาลกินเนื้องูกันเถิด Once we returned to the inn, Fair, Dorichan and Sway were already up and waiting for me. เมื่อเรากลับมาที่โรงเกี๊ยมดอเด็กร่าฉันและสอเวก็ขึ้นมารอฉันแล้ว Oi. We're hungry. น้ำ Lunch. มันเรากำลังหิว Yes, yes, I said. ใช่ฉันพูด Ooh, lunch. Ellen San stepped into our room as though it was natural for him to eat with us. เอเลนแซนก้าวเข้ามาในห้องของเราราวกับว่าเป็น Ma, เรื่องป I กติ guess ที่ it's เขา fine. จะทาน I อาหาร really กับ don't เรา know how to deal with this cheerfully pushy person. แม่ค้าหนูว่าสบายดีนะคะฉันไม่รู้วิธีจัดการกับคนร่าเริงคนนี้จริง Anyway,
it's just lunch and it's not like it cost me too much in food or labor to feed him. อย่างไรก็ตามมันก็แค่มื้อกลางวันและไม่ใช่ว่าฉันต้องเสียค่าอาหารหรือแรงงานมากเกินไปในการเลี้ยง Today's เขา lunch was fried rice. อาหารกลางวันวันนี้เป็นข้าวผัด Specifically, sweet and spicy Chinese miso fried rice with plenty of orc meat and vegetables. โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวผัดมิโซะเผ็ดหวานแบบจีนพร้อมเนื้อออกอและผักมากมาย That's right, in anticipation of this fried rice, I've cooked up plenty of rice this morning and put the lot into my magic bag. ใช่แล้วเช้านี้ฉันหุงข้าวไว้มากมายและใส่ลดลงในกระเป๋าวิเศษเพื่อรอข้าวผัดจานนี้ The nice thing about magic bag is that time continues to run there, so I could still make pickles and allow cooked rice to cool down when I want to. ข้อดีเกี่ยวกับ Magic Bag คือเวลายังคงเดินต่อไป ดังนั้นฉันยังสามารถทำผักดองและปล่อยให้ข้าวสุกลงเมื่อต้องการ Making fried rice was pretty easy. All I have to do was stir-fry the sliced orc meat marinated in the spicy miso and vegetables before throwing the rice in and just toss and toss until most of the liquid has evaporated and tada. การทำข้าวผัดนั้นค่อนข้างง่าย สิ่งที่ฉันต้องทำคือผัดเนื้อหมูหั่นบางๆที่หมักในมิโซะรสเผ็ดและผักก่อนที่จะใส่ข้าวลงไปและหย่นจนของเหลวส่วนใหญ่ระเหยและทา Sweet and spicy Chinese miso fried rice was ready to be served. ตักข้าวผัดมิโซะรสเผ็ดแบบจีนก็พร้อมเสิร์ฟ After lunch, I said, so, I'm thinking of having a little party with a few friends to celebrate us clearing the Avering dungeon. What do you guys think? หลังอาหารกลางวันฉันพูดว่าฉันเลยคิดว่าจะมีปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนสัก 2-3 คนเพื่อฉลองที่เราเคลียร์ดันเจียนที่น่ากลัวได้เพื่อนๆคิดว่าไงคะ What's a party? Sway bounced over ปาร์ตี้ curiously. อะไรสเวกระดอนไปอย่างอยากรู้อยากเห็น A party is where you have friends come over to celebrate something over lots of food and drinks. ปาร์ตี้คือการที่คุณมีเพื่อน Food มาฉลองด้วยอาหาร Lots of และ it เครื่องดื่มมากมาย อาหาร Ma, จำนวนมาก I ของมัน guess. แม่ฉันเดา Yay. Party. Party. เร่งานสังสรรค์ If there's food, I don't mind, said Fair with great dignity. หรือมากกว่านั้นถ้ามีอาหารฉันก็ไม่ว่าอะไร Fair, I can พูด see อย่าง your มีศัก tail ดิ์ศรี wagging. ยุติธรรมฉันเห็นหางของคุณกระดิก Dora-chan was zooming about excitedly. Oh, is it like a festival? A festival with lots โด of รา food. ชันกำลังซูมดูอย่างตื่นเต้นเทศกาลเหรอเทศกาลที่มีอาหารมากมาย Dora-chan, you're drooling. ดอเด็กอ่างราดจังน้ำลายไหลเลย I have great anticipation for Makuda's party food. Ellen-san ฉันมีความคาดหวังอย่างมากสำหรับอาหารปาร์ตี้ของเมรีและเลนแซนเลย Ellen-san looked just as excited as the rest of my familiars. เลนแซนดูตื่นเต้นพอๆกับคนอื่นๆที่ฉันคุ้นเคย Well, I guess I can't blame them for being excited over food since that's the main reason everyone followed me after all. ฉันเดาว่าฉันคงโทษพวกเขาที่ตื่นเต้นกับอาหารไม่ได้เพราะนั่นเป็นเหตุผลหลักที่ทุกคนตามฉันมา I'll have to prepare a lot of food since I'll have 2 parties of adventurers to feed alongside my familiars and Ellen-san. ฉันจะต้องเตรียมอาหารมากมายเนื่องจากฉันจะมีกลุ่มนักผจญภัย2 คนคอยเลี้ยงอาหารเคียงข้างฉันและละเลนแซ่ After cleaning up, I hopped through the window into the garden and took out my magic stove. หลังจากทำความสะอาดฉันกระโดดผ่านหน้าต่างเข้าไปในสวนและหยิบเตาวิเศษออกมา Let's see, I should prepare as much food as I can today for tomorrow's party. มาดูกันฉันควรเตรียมอาหารให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันนี้สำหรับงานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ I'll be cooking snake meat, which I had been treating like chicken all this time. ฉันจะปรุงเนื้อหมูซึ่งฉันทำเหมือนไก่มาโดยตลอด
When it comes to a popular chicken dish that everyone likes, it has to be carriage, of course. เมื่อพูดถึงเมนูไก่ยอดนิยมที่ใครๆก็ชอบแน่นอนว่าต้องเป็นแคร่ Would it be too boring with just carriage? มันจะน่าเบื่อเกินไปไหมกับการนั่งรถม้า In that case, let's have something more else too. ในกรณีนี้ขออย่างอื่นด้วย A barbecue might be a good idea. Guests could also บาง try ทีอาจเป็นความคิดที่ดีแขกยังสามารถลองของพวกเขา their hand at barbecuing if they like. มือของพวกเขาที่บาร์บีคิวถ้าพวกเขาต้องการ I do have that custom dwarf-made barbecue stand after all. ฉันมีขาตั้งบาร์บีคิวที่ทำขึ้นเองสำหรับคนแคระ Everyone gets to have fun and I get to work less, wins all around. ขอให้ทุกคนสนุกและฉันจะไปทำงานชนะน้อยลงทุกรอบ Yes, let's have a barbecue. ใช้มาทำบาร์บีคิวกันเถิด Now, since I have all this snake meat, all I have to do is make a few different kinds of marinade. ตอนนี้เนื่องจากฉันมีเนื้อหมูทั้งหมดนี้แล้วทั้งหมดที่ฉันต้องทำคือทำน้ำดอง 2-3 ชนิด Skewered vegetables would be nice too. Oh, and raw มีผักเสียบ sausages. ไม้ด้วยจะดีมากโอ้และไส้กรอกดิบ I could make pork sausage and let them grill it themselves tomorrow. ฉันจะทำไส้กรอกหมูแล้วให้พวก The เขาย่าง snake เอง meat ในวันพรุ่ง carriage นี้ will act as the side dish, with the main dish being barbecue skewers. Everyone could snack on แคระเนื้อ carriage หมูจะ while the ทำหน้า meat ที่ is เป็นเครื่อง grilling. เคียงโดยจานหลักคือบาร์บีคิวเสียบไม้ ทุกคนสามารถทานอาหารว่างบนรถม้าได้ในขณะที่เนื้อกำลังย่าง First, let's get the marinated meat going. ก่อนอื่นมาเริ่มหมักเนื้อกันเลย I settled on 3 different types of marinade: flavorful garlic soy, refreshing lemon koji, and chicken tandoori flavor. ฉันตัดสินใจเลือก3ประเภทที่แตกต่างกันของน้ำมะเกรกระเทียมโคจิเลมอนที่ให้ความสดชื่นจากถั่วเหลืองและรสไก่ทันดูริ The garlic soy marinade is a mix of crushed garlic, soy sauce, and apple juice. กระเทียมโดงถั่วเหลืองเป็นส่วนผสมของกระเทียมบดซอสถั่วเหลืองและน้ำแอปเปิล For the lemon koji, I mixed salt, crushed black pepper and rice koji, สำหรับมะนาวโคจิฉันผสมเกลือพริกไทยดำบดและโคจิข้าว 10 together and set it aside. For the third รวม marinade, กันแล้วพักไว้สำหรับน้ำดองที่ I mixed curry powder with grated garlic, ginger, pepper, salt and plenty of plain yogurt. 3 ฉันผสมผงกะหรี่กับกระเทียมขูดขิงพริกไทยเกลือและโยเกิร์ตรัสธรรมชาติมากมาย All 3 marinades have elements that tenderizes meat. ทั้ง3หมักมีองค์ประกอบที่ทำให้เนื้อนุ่ม Apple juice, rice koji and yogurt are all ingredients that would break down proteins into amino acids that would make them even more delicious later. น้ำแอปเปิลข้าวโคจิและโยเกิร์ตล้วนเป็นส่วนผสมที่จะทำให้โปรตีนแตกตัวเป็นกรดอะ The มิ meat this โน time ซึ่ง are จะ black ทำให้อร่อยยิ่ง anaconda, ขึ้นในภายหลัง black serpent, red serpent and some crimson cobra. เนื้อครั้งนี้มีอนาคอนดาดำงูแดงและงูเห่าสีแดงบางส่วน After cutting the meat to appropriate pieces, หลังจากหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นพอดีคำแล้ว I separated the meat and tossed them in the different marinade mix. ฉันแยกเนื้อและโยนมันลงในส่วนผสมของ At the น้ำด end อง of the ต่าง day, I have 12 sealed bags of different snake meat in 3 different marinades. ๆในตอนท้ายของวันฉันมีเนื้อหมูที่แตกต่างกัน 12 ถุงในซอสหมัก 3 แบบ Next, let's fry up the chicken, I mean snake. Since I've made fried snake so many times, it did not take long for me to cut up the chicken and dump them into the soy-based marinade and salt-based marinade. เนื่องจากฉันทำหมูทอดมาหลายครั้งฉันจึงใช้เวลาไม่นานในการหั่นไก่และทิ้งลงในน้ำดองที่ทำจากถั่วเหลืองและเกลือ
As Sway helped me knead the meat, I got the oil ready for frying. ขณะที่สเวย์ช่วยให้ฉันต้องการเนื้อฉันเตรียมน้ำมันให้พร้อมสำหรับการทอด All the chicken, snake meat had to be twice fried, of course. ไก่ทั้งหมดฉันหมายถึงเนื้อหมูต้องทอด2 ครั้งแน่นอน While I was frying the carriage, intruders came sniffing around. ขณะที่ฉันกำลังทอดรถม้าอยู่นั้นก็มีผู้บุกรุกเข้ามาดมกลิ่น Oi, aren't you full from lunch just now? I grumbled. ที่รักเมื่อกี้คุณไม่อิ่มจากมื้อกลางวันเหรอฉันบ่น In the end, I had to fend them off with sweet buns. ในที่สุดฉันก็ต้องปัดป้องพวกเขาด้วยขนมปังหวาน Ellen San too had to be fended off with sweet buns and a mug of tea. และเลนแซมทั้งสองต้องถูกตบด้วยขนมปังหวานและชา1 แก้ว Are we having that for dinner? Asked Ellen San as he munched on his strawberry jam bun. เราทานอาหารเย็นกันไหมถามเลนแซมขณะที่เขาเคี้ยวขนมปังแยมสอต่อราเบอร์รี่ Of course we are, Fair answered before I could say anything. แน่นอนเราตอบอย่างยุติธรรมก่อนที่ I ฉัน guess จะ if ทัน you ได้ like, พูดอะไร I sighed. ถ้าฉันเดาว่า Everyone ถ้าคุณชอบ cheered. อยู่เคียงข้างกันทุกคนส่งเสียงเชียร์ I'll just serve them a bit of carriage each tonight. ฉันจะให้บริการรถม้าแก่พวกเขาในคืนนี้ No, I should let them eat as much as they like so they don't fight with the other guests tomorrow. ไม่ฉันควรปล่อยให้พวกเขากินเท่าที่พวกเขาต้องการเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ทะเลาะกับแขกคนอื่นในวันพรุ่งนี้ Yes, that's a good idea. ใช่นั่นเป็นความคิดที่ดี So I made 2 more batches of carriage, soy sauce based only since it's just for dinner and not for guests. ดังนั้นฉันจึงทำซอสถั่วเหลืองสำหรับขนส่งอีก2 ชุดเนื่องจากเป็น Now เพีย that ง the สำหรับอาหาร carriage is ค่ำไม่ done, ใช่สำหรับ let's แข get ก started with the sausages. เมื่อขนของเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำไส้กรอกกันดีกว่า I took out my special mithril mincer made by Sway and minced up orc meat and golden back bull meat. ฉันหยิบเครื่องเนื้อมีเกลือแบบพิเศษที่ทำโดยสเวย์ออกมาและบดเนื้อหมูและเนื้อชามหลังสีทอง Making sausages is pretty easy with the mincer, it's similar to making Salisbury steaks with plenty of herbs and spices. การทำไส้กรอกนั้นค่อนข้างง่ายด้วยเครื่องอบเนื้อคล้ายกับการทำสเต็กซอสบนีด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศมากมาย Oh, and I have to pipe the meat into casings, of course. และฉันต้องส่งเนื้อเข้ากรอกของสาร I made 2 different types of sausages, black pepper and lemon herb. I've made them before ฉัน and ทำ was ไส้กรอก2 แบบพริกไทยดำและสมุนไพรเลมอนฉันเคยทำมาก่อนและเป็น pretty confident with my spicing technique. ค่อนข้างมั่นใจกับเทคนิคการปรุงรสของฉัน I had bought a large bunch of bamboo skewers from Net Super and let them soak in the water for a while. ฉันได้ซื้อไม้ไผ่เสียบไม้ขนาดใหญ่จากเน็ตซูเปอร์แล้วนำไปแช่น้ำสักครู่ It's a good idea to soak wooden skewers to reduce the chances of them catching fire. เป็นความคิดที่ดีที่จะแช่ไม้เสียบเพื่อลดโอกาสที่พวกมันจะติดไฟ While skewers are soaking, I cut up some bell peppers, onions and asparagus to appropriate size and threaded the meat and vegetables alternately. ในขณะที่เสียบไม้กำลังแช่อยู่ฉันหั่นพริกหยวกหัวหอมและหน่อไม้ฝรั่งให้มีขนาดที่เหมาะสมแล้วหมุนเกลียวเนื้อสัตว์และผักสลับกัน Soon, I have a few trays full of skewered meat and vegetables ready for grilling. ในไม่ช้าฉันก็มีถาด2-3 ถาดที่เต็มไปด้วยเนื้อเสียบไม้และผักพร้อมสำหรับการย่าง Standing back, I observed the amount of meat I'd just prepared and decided that it should be enough. เมื่อยืนอยู่ข้างหลังฉันสังเกตปริมาณเนื้อสัตว์ที่เพิ่งเตรียมไปและตัดสินใจว่าควรเพียงพอ If not, I can always get out some pork, cover them with sauce and grill it over the barbecue stand. ถ้าไม่ฉันสามารถเอาหมูออกมากลุ่มด้วยซอสและย่างบนแท่นบาร์บีคิวได้เสมอ What a carnivorous feast, I thought wryly. Though I did prepare quite a bit of vegetable, this was definitely a meat-dominated feast.
แม้ว่าฉันจะเตรียมผักไปไม่น้อยแต่นี่เป็นงานฉลองที่มีเนื้อสัตว์เป็นหลัก Ah well, I'm sure members of the Ark and Shadow Warriors would appreciate it. สบายดีฉันแน่ใจว่าสมาชิกของหลอกและ Shadow Warriors จะชื่น For ชอบมัน tonight's dinner, Fair, Sway and Dorichan had a heaping mountain of carriage on their plates. สำหรับงานดินเนอร์คืนนี้สเวลและดอเรอร์ฉันมีรถม้ากองโตอยู่บนจานของพวกเขา Ellen San too, of Kraut. และเลนซานตูจากแคร่ Chapter 274. บทที่274 Holding the Dungeon Clearing Celebration aka Snake Meat Festival. จัดพิธีล้างดันเจียนฉลองเทศกาลเนื้อหมู This is really good. นี่เป็นสิ่งที่ดีจริง The outside bit is crispy but the inside is very plump and juicy. ๆข้างนอกกรอบแต่ข้างในอวบและฉ่ำมาก Ah, as expected, cold ale is the best. เป็นไปตามคาดเบียร์เย็นนั้นดีที่สุด It's great with this fried meat thing. มันดีมากกับเนื้อทอดนี้ Members of the Ark and Shadow Warriors have gathered here for the victory party, aka Snake Meat Festival. สมาชิกของแทน Shadow Warriors มารวมตัวกันที่นี่เพื่อฉลองชัยชนะหรือเทศกาลเนื้อหมู It was being held in the private garden that we could only access via my window. จัดขึ้นในส่วนตัวที่เราเข้าไปได้ทางหน้าต่างของฉันเท่านั้น Nobody thought this was strange though. ไม่มีใครคิดว่ามันแปลกแม้ว่า Also, since there were so many people, I even managed to borrow a table from the dining hall and moved it here. นอกจากนี้เนื่องจากมีคนจำนวนมากฉันเลยจัดการยืมโต๊ะจากห้องอาหารแล้วย้ายมาที่นี่ I had also set out the barbecue stove that I had custom made for me the last time I was in Doran. ฉันได้เตรียมเตาบาร์บีคิวที่ฉันได้ทำไว้สำหรับฉันในครั้งสุดท้ายที่ฉันอยู่ในดอแอน It will take some time for the barbecued meat to cook, so my guests are currently snacking on carriage. ต้องใช้เวลาสักพักกว่าเนื้ออย่างจะสุกแขกของฉันจึงกำลังทานอาหารว่างบนรถม้า Since there were lots of people who looked like they would enjoy alcohol, I had also set out a few crates of glass bottled beers. เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉันจึงเตรียมเบียร์บรรจุขวดแก้ว 2-3 หลัง Although I must say, from the way Sigwald Sand the dwarf was chugging away at my stash, it won't be long before everything's gone. แม้ว่าฉันต้องบอกว่าจากวิธี THEQUARD Sandy Wolf กำลังกัดกินที่ซ่อนของฉันแต่จะใช้เวลาไม่นานก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป Speaking of which, Fair, Dora and Sway were currently chomping away at their own pile of carriage on the side. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แต่ดอเรอร์และสเวย์กำลังเดินเตร่อยู่ที่กองรถของพวกเขาที่ด้านข้าง Chomp, chomp, crunch. So this thing is Chum called chum carriage, HM, made from black and red serpents and fried in oil. จึงเรียกสิ่งนี้ว่าราชรสคือทำด้วยพญานาคสีดำแดงทอดในน้ำมัน Ellen San explained with a self-satisfied face. และเลนแซมอธิบายด้วยความพอใจในโชคชะตาของตัวเอง I have no idea why he looked so smug about it since I was the one who made everything. ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงดูเย่อหยิ่งนักเพราะฉันเป็นคนทำทุกอย่างเอง Be black serpent and red serpent you say? That's some top-notch meat. ขออสรพิษดำและอสรพิษแดงคุณว่าไหมนั่นเป็นเนื้อบากชั้นยอด Makuta-san, are you really fine letting us eat this? เราสามารถพูดได้ว่าคุณสบายดีจริงๆไหมที่ให้เรากินสิ่งนี้ Members from the Ark and Shadow Warriors, who were less shameless than Ellen San, looked worriedly at me. สมาชิกจากนักรบอัคและชาโดที่ไร้ยางอายน้อยกว่าเอลเลนซานมองมาที่ฉันอย่างเป็นกังวล It's fine, it's fine. We collected these from the dungeon and are not planning to sell them anyway.
เรารวบรวมสิ่งเหล่านี้มาจากดันเจียนและไม่ได้วางแผนที่จะขายมันอยู่แล้ว Look, we have some big eaters here. ดูสิเรามีพวกกินเก่งอยู่ที่นี่ I waved a hand at Fair and Company who were currently throwing fried meat into their mouths. ฉันโบกมือให้กับงานและเพื่อนร่วมงานที่กำลังโยนเนื้อทอดเข้าปาก In short, please don't hold back and eat as much as you like, I smiled. พูดสั้นๆได้โปรดอย่ารอช้าและกินเท่าที่คุณชอบฉันยิ้ม I see, if that's the case. We shall eat gladly. ฉันเห็นฉันดูว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่ เราจะกินอย่างยิน Yes, ดี yes, thank you very much. ใช่ขอบคุณมาก The anxious look disappeared from their faces and they began to help themselves to the food again. ความกังวลหายไปจากใบหน้าของพวกเขาและพวกเขาเริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองในอาหารอีกครั้ง Really, I felt very touched by their concern, especially since they were nice enough to bring some gifts for me. จริงๆ แล้วฉันรู้สึกประทับใจมากกับความห่วงใยของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาใจดีพอที่จะนำของขวัญมาให้ฉัน Ark got me some honey from a type of orange flowers that could only be found in Opatri, a country in the southern part of the continent. ให้น้ำผึ้งจากดอกส้มชนิดหนึ่งซึ่งสามารถพบได้ในบทกวีของประเทศทางตอนใต้ของทวีปเท่านั้น The Shadow Warriors got me some special natural rock salt from Mount El Morai. Shadow Warriors ได้มอบหินเกลือธรรมชาติสุดพิเศษจากเหมาเทลมอไรมาให้ข้า While still meaning to make money selling salt, pepper and sugar in this world. ในขณะที่ยังคงหมายถึงการหาเงินจากการขายเกลือพริกไทยและน้ำตาลในโลกนี้ I had made a note of the prices of both salt and honey in this world and both were pretty expensive. ฉันได้จดบันทึกราคาของทั้งเกลือและน้ำผึ้งในโลกนี้แล้วและทั้งสองอย่างก็ค่อนข้างแพง These were luxury items that only nobles would consume on a regular basis. สิ่งเหล่านี้เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่คุณนางเท่านั้นที่ Since จะ both บริ were โภคเป็นประจ food-related items, ำเนื่องจากทั้งคู่เป็นรายการเกี่ยวกับอาหาร I guess the image of me equals food is pretty strong with my guests and they ended up giving me some expensive luxury food items. ฉันเดาว่าภาพลักษณ์ของฉันเท่ากับอาหารค่อนข้างแรงกับแขกของฉันและพวกเขาก็ลงเอยด้วยการให้รายการอาหารหรูหราราคาแพงแก่ฉัน Not that I'm complaining though. ไม่ว่าฉันจะบ่นว่า I'm actually pretty happy with the gifts. ฉันค่อนข้างมีความสุขกับของขวัญ Let's find a time to use these luxury seasonings later. ค่อยหาเวลาใช้เครื่องปรุงรสหรูหราเหล่านี้กันทีหลัง Speaking of which, พูดถึงเรื่องไหน Theodora-san has been pretty silent through the exchange. ฟีอดอร์แซมค่อนข้างเงียบจากการแลกเปลี่ยน Ah, there she is, right beside Ellen-san, shoveling fried food into her mouth. เธออยู่ข้างๆเนเลนแซนกำลังตักอาหารทอดเข้าปาก The two beautiful and elegant-looking elves were frantically stuffing their faces with fried snakes as though they were in a food-eating competition. และที่ดูสวยงามและสง่างามทั้งสองกำลังเอาหมูทอดใส่หน้าอย่างเมามันราวกับว่าพวกเขากำลังแข่งกันกินอาหาร Ma, I think I'm beginning to develop an immunity against this weird sight. แม่ฉันคิดว่าฉันเริ่มมีภูมิต้านทานต่อสายตาแปลกๆนี้แล้ว Well, since I do need Ellen-san to take the red dragon apart for me, I guess I could count this as a payment for him. เนื่องจากฉันต้องการให้เอเลนแซนแยกมังกรแดงออกจากฉันเดาว่าฉันน่าจะถือว่านี่เป็นค่าตอบแทนสำหรับเขา Moreover, he's an experienced adventurer and I do learn a lot while traveling with him. ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นนักผจญภัยที่มีประสบการณ์และฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายระหว่างการเดินทางกับเขา So, I guess it's alright to continue feeding him. ดังนั้นฉันคิดว่าไม่เป็นไรที่จะให้อาหารเขาต่อไป Yes, since he refuses to take my money or items, let's just continue feeding him.
ใช่ในเมื่อเขาไม่ยอมเอาเงินหรือสิ่งของฉันไป Oh, the barbecue looks ready. โอ้บาร์บีคิวดูเหมือนพร้อมแล้ว Everyone, the grilled meats are ready, come and get it. ทุกคนเนื้อย่างพร้อมแล้วมารับได้เลย The barbecue stand and I were immediately surrounded. ร้านบาร์บีคิวและฉันถูกก่อล้อมทันที Oi, gimme some. And เด็ก me. ชายขอบางอย่าง Sway too. และฉัน By my familiars. ซอฟเวย์2โดยคนคุ้นเคยของฉัน Customers comes first. Everyone, please ลูก wait your ค้าต้อง turn. มาก่อน ทุกคนโปรดรอตาของคุณ I shooed my familiars off and smiled at my customers. ฉันยิงคนที่คุ้นเคยและยิ้มให้ลูกค้าของฉัน Alright everyone, today's theme is Snake Meat Festival. เอาล่ะทุกคนวันนี้ทีมคือเทศกาลเนื้อหมู So this skewer has black anaconda and crimson cobra. This one here ไม้ is. เสียบนี้มีงูอนาคอนดาดำและงูเห่าแดง ตัวนี้นี่เอง As I continued to explain, everyone's eyes grew wider and wider. ข What's ณะที่ going ฉันอ on? ธิบายต่อไปสายตาของทุกคนก็เบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ ใช่ เกิดอะไรขึ้น As such rare delicacy. เป็นอาหารอันโอชะที่หายากเช่น Especially นี้ this crimson cobra. Even nobles would consider themselves lucky to eat it once in their lifetime. แม้แต่ขุนนางก็ยังคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้กินมันสักครั้งในชีวิต Yes, yes, someone nodded vigorously. Everyone still ใช่ใครบางคนพยักหน้าอย่างแรง ทุกคนยัง still talking about that royal palace banquet 5 years in. I can't even ยังคงพูดถึงงานเลี้ยงในวังเมื่อ5 ปีก่อน ฉันไม่สามารถแม้แต่ even remember the country's name, but they served crimson cobra. แม้จะจำชื่อประเทศได้แต่พวกเขาเสิร์ฟครีมสันโคเบอร์ The Ark party was obviously overwhelmed. เห็นได้ชัดว่าปาร์ตี้ท่วมท้น For more chapters visit www. สำหรับบทอื่นๆโปรดไปที่ Aha, I guess I'm glad I didn't just throw these meats away. ฉันคิดว่าฉันดีใจที่ไม่ทิ้งเนื้อพวกนี้ไป So this is black anaconda. Oh, I tasted crimson cobra. โอ้ฉันได้เลยมอร์ซอครีมสัน To be able to eat this great delicacy. ถึงได้กินของอร่อยขนาดนี้ If we hadn't met Makuta-san, we would probably never set eyes on crimson cobra meat. หากเราไม่ได้พบกับมอคุทอแสนเราคงไม่มีวันได้เห็นเนื้อหมูสีแดงเข้มเป็นแน่ The shadow warriors were similarly overcome by emotion as they ate their barbecued snakes carefully. นักรบเงาถูกครอบงำด้วยอารมณ์ในทำนองเดียวกันขณะที่พวกเขากินหมูย่างอย่างระมัดระวัง Well, I've already seen how my familiars just stuff their faces into bowls and gorge themselves, so I never thought about the value of these ingredients. แม่ครับผมเคยเห็นมาแล้วว่าคนคุ้นเคยเอาหน้ายัดใส่ชามและกินอิ่ม ดังนั้นผมจึงไม่เคยคิด It's ถึงคุณ fine, ค่า it's ของส่วนผ fine, สมเหล่านี้ I เล said ย as I loaded more food onto their plates. ไม่เป็นไรฉันพูดขณะที่ฉันตักอาหารใส่จานของพวกเขามากขึ้น Food is meant to be eaten, please eat as much as you like. อาหารมีไว้ให้รับประทานกรุณากินมากเท่าที่คุณต้องการ Chorus of delicious, it's delicious, soon followed. เสียงร้องของ It's delicious ตามมาในไม่ช้า It's nice to see my food being appreciated by a different group of people. เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นอาหารของฉันได้รับการชื่นชมจากผู้คนหลากหลายกลุ่ม There's still more, so eat up. I said as I plated up the rest of the skewers and placed them on the large table beside a selection of sauces. ฉันพูดขณะที่ฉันเล่นไม้เสียบไม้ที่เหลือและวางมันลงบนโต๊ะขนาดใหญ่ข้างซอสที่คัดสรรมาอย่างดี After placing the second set of skewers on the barbecue net as well as some sausages, I grabbed a pair of tongs and removed some grilled meat from skewers onto separate plates for Fair, Sway and Dorichan.
หลังจากวางไม้เสียบชุดที่สองบนตาข่ายบาร์บีคิวรวมทั้งไส้กรอกแล้วฉันคว้าที่คีบและเอาเนื้ออย่างบางส่วนออกจากไม้เสียบลงบนจานแยกต่างหากสำหรับแฟร์สเวย์และดอเรอร์I also loaded up more fried snake meat besides the grilled meats before serving them to my familiars. ฉันยังโหลดเนื้อหมูทอดเพิ่มนอกเหนือจากเนื้ออย่างก่อนจะเสิร์ฟให้คนคุ้นเคย Alright you guys, eat these for now. Let me know if you want เอา more, ล่ะพวก alright? เจ้ากินพวกนี้ไปก่อนบอกฉันถ้าคุณต้องการเพิ่มเติมตกลง The trio was already chomping into their mountain of meats. Still, I received some telepathic replies of yes, delicious, meat, from them. ถึงกระนั้นฉันก็ได้รับกระแสจิตตอบกลับว่าใช่เนื้ออร่อยจากพวกเขา While my familiars are busy eating, I rejoined the others and helped myself to some barbecue and beer too. ในขณะที่เพื่อนของฉันกำลังง่วนอยู่กับการกินฉันก็กลับไปสมทบกับคนอื่นๆและช่วยตัวเองทำบาร์บีคิวและเบียร์ด้วยเปิดพวกเขา Chapter 275 บทที่275 Drinks, drinks and more drinks. เครื่องดื่มและเครื่องดื่มอีกมากมาย Chug, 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 this drink is really good. จักเครื่องดื่มนี้ดีจริง I never thought that cold ale would taste so good. ๆฉันไม่เคยคิดว่าเบียร์เย็นจะรสชาติดีขนาดนี้ Moreover, it matches well with Makuta-san's cooking. นอกจากนี้ยังเข้ากันได้ดีกับการทำอาหารของมาคุโตะ Right? แซม Right? I feel like I Wow. could keep drinking it forever. ขวารู้สึกเหมือนฉันสามารถดื่มมันได้ตลอดไป Aha, although that's beer, it's not ale, but lager. แม้ว่านั่นจะเป็นเบียร์ไม่ใช่เบียร์แต่เป็นเบียร์สด Not that it really matters, but lager is great when cold. ไม่สำคัญหรอกแต่เบียร์ลาเกอร์นั้นยอดเยี่ยมเมื่ออากาศเย็น Personally, when I think of bottled beer, the image of Company S's Black Label beer โดยส่วนตัวแล้วเมื่อนึกถึงเบียร์บรรจุขวดภาพลักษณ์ของเบียร์ฉลากดำของบริษัท appears in my mind. I'm glad that everyone seems to like it, but they were practically drinking it like water. ฉันดีใจที่ทุกคนดูเหมือนจะชอบมันแต่พวกเขาแทบจะดื่มมันเหมือนน้ำเปล่า Well, as long as everyone has fun. ตราบใดที่ทุกคนสนุกกัน Beer is best with good food and good company after all. เบียร์เหมาะที่สุดกับอาหารที่ดีและเป็น New, เพื่อนที่ดี I'm dry. Sigwald-san turned his bottle upside down, trying to shake the last few drops of beer into his mouth. ภาคต่อและคว่ำขวดลงพยายามเขย่าเบียร์ 2-3 หยดสุดท้ายเข้าปาก Whoa, the corner table where I had stashed the beer, and where Sigwald-san had immediately stashed himself, โต๊ะมุมที่ฉันซ่อนเบียร์และทอไรข้างเท้าก็ซ่อนตัวเองทันที was filled with empty bottles. Sigwald-san was not the only contributor to the empty bottles though. Sigwald-san ไม่ใช่เพียงผู้บริจาคขวดเปล่าแต่ทุกคน Everyone seemed to really enjoy their drink. Luckily, I was ทุกคน prepared a ดูเหมื lot อน in จะส case นุก of กับการ this. ดื่มของพวกเขามาก โชคดีที่ฉันเตรียมตัวมามากสำหรับกรณีนี้ A moment please, let me get some more. ขอเวลาสักครู่ให้ฉันได้รับเพิ่มเติม I put away the crates of empty bottles and pulled out new crates of beer, still misty with cold. ฉันวางลังขวดเปล่าและดึงลังเบียร์ใหม่ออกมาทั้งที่ยังขุ่นมัวด้วยความหนาวเย็น Sigwald-san eagerly reached for a bottle but I quickly grabbed one first and popped the top open. Please allow me to serve you, Sigwald-san. Sigwald-san เอื้อมมือไปหยิบขวดอย่างใจจดแต่ฉันรีบคว้าขวดก่อนและเปิดฝาขอดาออกโปรดให้ฉันให้บริการคุณ Sigwald-san. You are my guest after all. The Japanese drinking manners that had been drilled into me through my adult years kicked in as I poured beer for Sigwald-san. คุณคือแขกของฉันหลังจากทั้งหมด
มารยาทในการดื่มแบบญี่ปุ่นที่ฉันได้ฝึกฝนมาในช่วงวัยผู้ใหญ่ของฉันเริ่มเข้ามาในขณะที่ฉันรินเบียร์ให้กับซีเวิร์ดแซ่ Many thanks, Sigwald-san raised his glass to me and chugged until the glass was empty. ขอบคุณมากสีกาดแซมยกแก้วของเขามาที่ฉันและดื่มจนหมดแก้ว Ah, that was delicious. อื่นๆก็อร่อย As expected, Dwarf certainly knows what's good, I complimented heartily. ตามที่คาดไว้คนแค่รู้ดีว่าอะไรดีฉันเติมเต็มอย่างเต็มที่ It's my first time drinking ale cold, and it's really mellow and delicious too. เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดื่มเอไลเย็นและมันก็กลมกล่อมและอร่อยด้วย Ah, I could drink it all day. ฉันสามารถดื่มได้ทั้งวัน Ah, but Sigwald-san, that beer is strictly speaking not ale, but lager, I said, wanting to show off my knowledge of alcohol a little even as I refilled his glass. แต่ภาคต่อของแสนเบียร์นั่นไม่ได้พูดตรงๆว่าไม่ใช่เอละแต่เป็นเบียร์ลาเกอร์ฉันพูดโดยต้องการอวดความรู้เรื่องแอลกอฮอล์ของฉันสักเล็กน้อยแม้ว่าฉัน Is that จะเติม so? แก้วให้เขาแล้วก็ Well, ตาม I'm fine with anything as long as it's good. อย่างนั้นเหรอฉันสบายดีกับทุกสิ่งตราบใดที่มันดี Gahahaha, and chugged his beer again. ไปฮ่าและกระดกเบียร์อีกครั้ง He set the glass down with a satisfied before suddenly เขา perking วาง up. แก้วลงอย่างพึงพอใจก่อนจะเงยขึ้นทันใด Oops, I nearly forgot. I promised to bring you something special, didn't I? Well, here it ฉัน is. สัญญาว่าจะนำสิ่งพิเศษมาให้คุณใช่ไหมนี่มัน Sigwald-san reluctantly parted with his glass and fished out a glass bottle from his pocket and handed it to me. ผลสืบเนื่องและแยกแก้วของเขาอย่างไม่เต็มใจและหยิบขวดแก้วออกมาจากกระเป๋าของเขาแล้วยื่นให้ฉัน The glass was very clear and the golden amber liquid sparkled menacingly at me. There was no แก้วใสมากและของเหลวสีแอมพันสีทองส่องประกายมาที่ฉันอย่างน่ากลัว label, which reinforced the homemade feel. ไม่มีป้ายกำกับที่เสริมฟีนันโฮมเมด I'm starting to feel a little nervous. Dwarves were famous for liking high alcohol content drinks, so. บอดมีชื่อเสียงในด้านความชอบเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สูง Go on, have a try, Sigwald-san said encouragingly. ไปลองกันเถอะสิเวลซานพูดอย่างให้กำลังใจ This, well, there's no helping it. I uncorked the อ bottle ย่างนี้ and took ก็ a ช่วยไม่ sip. ได้แล้ว ฉันเปิดจุกขวดแล้วจิบ Cough. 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 My throat. My ไอ eyes. ข้อของฉัน ของมัน Cough. WH was dish. I slurred. WH เป็น What the จ่าย heck? อ้อแอฮ่า Gahaha. Dwarven liquor is exciting. ฮ่าเราคนแค่น่าตื่นเต้น What do you mean exciting? All my taste buds คุณห have มายถึ been งอะไร burnt น่าตื่น off. เต้น I ต้องรับเรสทั้งหมดของฉันถูกไฟไหม้ ฉัน I can't even taste it. I was ฉัน scandalized. ไม่สามารถแม้แต่จะลิ้มรสมัน ฉันถูกทำให้อับอาย The alcohol content was so high that I might as well have been drinking paint thinner. ปริมาณแอลกอฮอล์สูงมากจนฉันอาจดื่มทินเนอร์ผสมสีเข้าไปด้วย While I was ranting, the men in the party came over to study the drink. ขณะที่ฉันกำลังเมื่อยวายผู้ชายในปาร์ตี้ก็เข้ามาศึกษาเรื่องเครื่องดื่ม Why on earth did you make Makuta-san drink that? ทำไมคุณถึงทำให้หมอคูทอแซนดื่มบนโลกนี้ Said Godino exasperatedly. กอริโนกล่าวอย่างฉุนเฉียว Well, I did promise to bring my special brew, said Sigwald-san a little smugly. ฉันสัญญาว่าจะนำเบียร์พิเศษของฉันมาให้ HEAGUARD กล่าวส่งมาเล็กน้อย That is not something an ordinary person could take. Gideon-san patted me sympathetically on the back. นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้กิดีเอิร์นแซนตบหลังฉันอย่างเฮน้อมใจ
Ah, that's the voice of experience over there, laughed Gadino-san. L leader. นั่นเป็นเสียงของประสบการณ์ตรงนั้นการดินแซมหัวเราะผู้น Everyone laughed. ำทุกคนหัวเราะ I'm just glad not to be the only person being laughed at. ฉันแค่ดีใจที่ไม่ได้เป็นคนเดียว The ที่ถูกหัวเราะ tastiness of เยาะ alcohol should not be measured by alcohol content only. ความอร่อยของแอลกอฮอล์ไม่ควรวัดจากปริมาณแอลกอฮอล์เพียงอย่างเดียว I muttered to myself. Wait, high ฉันพูด alcohol กับตัวเอง content drink. เดี๋ยวก่อนดื่มเนื้อหาที่มีแอลกอฮอล์สูง While shopping for drinks last night, I bought several different kinds of alcohol. ขณะที่ซื้อเครื่องดื่มเมื่อคืนนี้ฉันซื้อแอลกอฮอล์หลายชนิด After all, most of my guests are large burly men and one very discerning dwarf. ท้ายที่สุดแขกของฉันส่วนใหญ่เป็นผู้ชายร่างใหญ่กำยำในคนแค่ที่ฉลาดมากคนหนึ่ง I ended up buying some really powerful stuff, after being seduced by the wonderful descriptions. ฉันลงเอยด้วยการซื้อของที่ทรงพลังจริงๆหลังจากถูกล่อลวงด้วยคำอธิบายที่ยอดเยี่ยม Yes, let's bring that out. Fufufu. ใช่ลองนำสิ่งนั้นออกมาเต็มเกม Sigwald-san, there's something I'd like you to try. ทรงซีเควลมีบางอย่างที่ฉันอยากให้คุณลอง Oh. Sigwald-san appeared to be a little Oh. worried by my sweet tone. ผลสืบเนื่องและดูเหมือนจะเป็นกังวลเล็กน้อยกับน้ำเสียงหวานของฉัน I reached into my item box and pulled out a Polish vodka with 96% alcohol. ฉันล้วงมือเข้าไปในกล่องไอทมของฉันและดึงวอดก้าโปแลนด์ที่มีแอลกอฮอล์ 96% ออกมา It is said to be the strongest vodka in the world. ว่ากันว่าเป็นวอดก้าที่แรงที่สุดในโลก It even came with a flammable warning. So, not มันมาพร้อมกับคำเตือนไวไฟไม่อย่างนั้น something to be mess around with. ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องยุ่งเกี่ยวกับ A friend who loves liquor told me that vodka should be served chilled in a cold glass, especially if you want to drink it neat. เพื่อนคนหนึ่งที่ชอบดื่มสุราบอกฉันว่าควรเสิร์ฟวอดก้าในแก้วเย็นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณต้องการดื่มอย่างประณีต So I stuck it in a bucket of ice and stored it into my item box, once it was properly chilled. ดังนั้นฉันจึงติดมันไว้ในถังน้ำแข็งและเก็บไว้ในกล่องไอเทมของฉันเมื่อแช่เย็นอย่างเหมาะสมแล้ว Naturally, I bought several shot glasses from Net Super and chilled those as well. แน่นอนว่าฉันซื้อแก้วช็อตหลายใบจากเน็ตซูเปอร์และแช่เย็นไว้เช่นกัน Fufufu, Sigwald-san, as a dwarf who enjoys paint thinner, surely you'd like your vodka neat? ผู้ภาคต่อของแสนในฐานะคนและที่ชอบทินเนอร์สีแน่นอนว่าคุณต้องชอบวอดก้าที่เรียบร้อย I took out the ice buckets of glasses and vodka and proceeded to pour a shot glass full of the 96% proof Polish vodka and slide it challengingly towards Sigwald-san. ฉันหยิบน้ำแข็งถังแก้วและวอดก้าออกมาแล้วเทแก้วช็อตที่เต็มไปด้วยวอดก้าโปแลนด์ที่พิสูจน์ได้ 96% แล้วเลื่อนไปที่ภาคต่อของแซมอย่างท้าทาย Sir, please enjoy. นายขอให้สนุกนะ Ooh, is this the one? Let me have a บู taste. นี่คือหนึ่งขอชิมหน่อยค่ะ Sigwald the dwarf appended the shot glass into his mouth in one gulp. ภาคต่อคนแค่ยัดแก้วชอต่อเข้าปากในอึกเดียว Sigwald-san's face, which had been perfectly normal until now, suddenly turned red. ภาคต่อของใบหน้าซึ่งปกติอย่างสมบูรณ์แบบจนถึงตอนนี้จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นสีแดงปรุงอาหารคุณ I flinched. Was it too strong even for Sigwald-san? แข็งแกร่งเกินไปสำหรับภาคต่อของผิวสีแทนหรือไม่ I vaguely remember reading that this alcohol actually killed someone. ฉันจำได้ว่าอ่านว่าแอลกอฮอล์นี้ฆ่าคนจริง What's this? What is this powerful ๆ and incredible WH thing? นี่คืออะไร
สิ่งที่ทรงพลังและเหลือเชื่อนี้คืออะไร What? Wait. Sigwald-san, your face is too close. I nearly fainted โอ้ from his นั่นแซม alcohol ใบหน้า breath. ของคุณอยู่ใกล้เกินไป ฉันแทบจะเป็นลมเพราะลม Gimme หายใจของ more. เขา ให้ฉันมากขึ้น No, no, people have actually died from drinking too much of this, you know. Also, it's มันไม่ผู้คนเสียชีวิตจากการดื่มมากเกินไปคุณรู้หรือไม่ นอกจากนี้ not ยัง meant เป็น to be taken neat. มันไม่ได้หมายความว่าจะเรียบร้อย I am a dwarf. This is nothing. ฉันเป็นคนแคระ Just pour me another. นี้ไม่มีอะไร เพียงแค่เทฉันอีก I had bought this crazy Polish vodka as a joke and planned to maybe use it to pickle fruits or something if not one ended up drinking it, but ฉันซื้อวอดก้าโปแลนด์บ้านี้มาเป็นเรื่องตลกและวางแผนที่จะใช้มันเพื่อโด่งผลไม้หรือบางอย่างถ้าไม่มีใครดื่มมัน แต่ oh, fine, fine, don't blame me if you find yourself rolled under the table after this. โอเคอย่าโทษฉันถ้าคุณพบว่าตัวเองกลิ้งอยู่ใต้โต๊ะหลังจากนี้ I fetched a new cold glass and poured another shot. ฉันหยิบแก้วเย็นใบใหม่แล้วรินอีกช็อต Which Sigwald-san slammed down in one go again. Cough, intense ความ and ร่ายของ powerful. HEAGUARD ตัวใหญ่กระแทกกลมาในครั้งเดียวไอเข้มข้นและทรงพลัง All of us men, the elves were too busy eating, stared in fascination and horror as Sigwald-san downed his third and fourth shot. พวกและที่เป็นผู้ชายล้วนยุ่งอยู่กับการกินจ้องมองด้วยความหลงใหลและสยองขวัญขณะที่ HEAGUARD แซนยิงนัดที่3และ4ของเขาลง Gimme one more. ขออีกอันหนึ่ง Absolutely not, Sigwald-san. You promised that's the ไม่ last ส่งสัญ one. ญาณบาปอย่างแน่นอน คุณสัญญานั่นคืออันสุดท้าย Oh, for the love of God, one more. Don't be stingy. โอ้สำหรับความรักของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อย่าขี้เหนียว For the love of God, you say. เพื่อความรักของพระเจ้าคุณว่าไหม I'm really afraid of sending you to heaven too soon with alcohol, although, since he's a dwarf, he'd probably be really happy. ฉันกลัวจริงๆที่จะส่งคุณไปสวรรค์เร็วเกินไปด้วยแอลกอฮอล์แม้ว่าเขาจะเป็นคนและเขาคงจะมีความสุขจริง No, I cannot give you any more. ๆ ไม่ฉันไม่สามารถให้คุณได้อีกแล้ว I have other stuff you can try, but I'm confiscating this one now. While speaking, I quickly shoved the bottle of vodka into my item box. ฉันมีอย่างอื่นที่คุณสามารถลองได้แต่ตอนนี้ฉันกำลังยึดสิ่งนี้อยู่ในขณะที่พูดฉันรีบยัดขวดวาอดก้าเข้าไปในกล่องไอเทมของฉัน What? You have other stuff? อะไร Well, let us have a look. คุณมีของอื่นๆ เอาล่ะเรามาดูกันดี Ugh, กว่า why your face? ทำไมหน้าคุณ Alright, here, and here. I frantically reached into my item box and brought out the stash I had bought. ฉันล้วงมือเข้าไปในกล่องไอเทมย่างหล่นหลานและหยิบของที่ซื้อมาออกมา Most of them were from the recommended gifts section, which meant they're tasty, smooth and more importantly, has safe alcoholic limits. ส่วนใหญ่มาจากส่วนของขวัญที่แนะนำซึ่งหมายความว่าพวกเขาอร่อยนุ่มนวลและที่สำคัญกว่านั้นคือจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ปลอด I ภั got ย whiskies, of course, since those duo gods kept pestering me about whiskies, I inevitably became somewhat familiar with them. ฉันได้วิสกี้แน่นอนเนื่องจากเทพเจ้าคู่นั้นคอยรบกวนฉันเกี่ยวกับวิสกี้ฉันจึงคุ้นเคยกับพวกเขาบ้างอย่างเลี่ยงไม่ได้ I got a local Japanese whiskey, a cheaper version of the best whiskey in the world, a Scotch blended whiskey from a popular label as well as one that says it's made with over 40 different pure alcohol blends. ฉันได้วิสกี้ท้องถิ่นของญี่ปุ่นวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลกรุ่นที่ถูกกว่าวิสกี้เบลจากสอเสือกอไก่ไม้ตรีออ่างต่อจากฉลากยอดนิยมรวมถึงวิสกี้ที่ระบุว่าทำจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ที่แตกต่างกันกว่า40 Aside from blends, I also bought some bourbon whiskeys since these are said to be uncompromisingly pure types of liquor with high alcohol content.
The brand I got has lots of positive comments and I mainly got it just in case, well, something like this happened. แบรนด์ที่ฉันได้รับมีความคิดเห็นเชิงบวกมากมายและฉันได้รับในกรณีส่วนใหญ่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น I also got some brandy too. ฉันยังได้บรันดีด้วย Specifically, the very famous cognac associated with Emperor Napoleon III. โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนักที่มีชื่อเสียงมากที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดินโป There เลี are ยน all kinds of cognac, but these Napoleon-level cognac are often quite expensive, especially those XO, extra old, ones. มีคอนยักษ์ทุกชนิดแต่คอนักระดับนอโปเลียนเหล่านี้มักมีราคาค่อนข้างแพงโดยเฉพาะพวกเกโกเอ็กซ์เทอร์ However, it's possible to find a less expensive Napoleon-grade cognac too. อย่างไรก็ตามคุณสามารถหาคอนยักษ์เกรดนอโปเลียนที่มีราคาไม่แพ Aside ง from ได้เช่น these กัน amber-colored drinks, I also bought gin. นอกจากเครื่องดื่มสีเหลืองอำพันแล้วฉันยังซื้อจินด้วย The so-called girly drink, which is deceptively fragrant and citrusy, but contains high alcohol content. เครื่องดื่มที่เรียกว่าผู้หญิงซึ่งมีกลิ่นหอมและรสเปรี้ยวแต่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูง I must admit, I bought the gin for its pretty bottle and drank some out of curiosity. I'll admit I ended up ฉัน very ต้องยอม sick รับ the ว่า next day. ฉันซื้อจินเพราะขวดสวยและดื่มเพราะความอยากรู้อยากเห็นฉันจะยอมรับว่าฉันป่วยมากในวันรุ่งขึ้น The other popular thing on sale was rum. อีกอย่างที่ขายดีคือเหล้ารำ A dark Guatemalan rum that could be enjoyed neat or on the rocks. เหล้ารำโกเตมาลาสีเข้มที่สามารถดื่มเปล่าๆหรือดื่มบนโขดหิน I ก็ also ได้ got a premium blend of rum made with over 20 different types of liquor and aged in French oak barrels for 4 years. ฉันยังได้เหล้ารำผสมระดับพรีเมียมที่ทำจากเหล้ามากกว่า 20 ชนิดและบ่มในถังไม้โอ๊กฝรั่งเศสเป็นเวลา 4 ปี A comment from the manager began with, "Beginners would be able to enjoy the mellow aroma and the sweet gentle taste of rum." ความคิดเห็นจากผู้จัดการเริ่มต้นด้วยผู้เริ่มต้นจะสามารถเพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมกลมกล่อมและเรหวานนุ่มนวลของเหล้ารำ Fascinated by this comment, I bought it even though it was a little pricey. ประทับใจกับความคิดเห็นนี้ฉันซื้อมันแม้ว่ามันจะแพงไปหน่อย For more chapters visit W. สำหรับการเยี่ยมชมบทเพิ่มเติม Finally, there's sake. ในที่สุดก็มีสาเก Naturally, I must bring out liquor from my home country. แน่นอนฉันต้องนำสุราจากประเท The ศบ้านเกิด sake ของ I ฉัน brought out came from the Niigata Prefecture, สาเกที่ฉันนำออกมาจากจังหวัดนิวาตา and สำหรับ has a fairly good reputation. และมีชื่อเสียงค่อนข้างดี A dry and refreshing sake with a sharp aftertaste that goes down easy. เบ้าที่แห้งและสดชื่นพร้อมรสชาติที่เฉียบคมที่ดื่มง่าย Plus, it was at the top of the monthly ranking list, so I just have to get it. แถมยังอยู่อันดับต้นๆของรายการอันดับประจำเดือนด้วยดังนั้นฉันต้องได้มันมา After lining up the various liquor on the table, I took out another bucket of ice and placed it next to the chilled shot glasses. หลังจากจัดเหล้าต่างๆลงบนโต๊ะฉันก็หยิบถังน้ำแข็งอีกใบออกมาวางข้างๆแก้วช็อตที่แช่เย็นไว้ Alright, you can drink any of these neat or with ice. So, what will เอา it ล่ะ be? คุณจะดื่มแบบเรียบร้อยหรือใส่น้ำแข็งก็ได้ แล้วมันจะเป็นอย่างไร Suddenly, everyone gathered around me. Yoshi, จู่ๆทุกคนก็มาล้อมฉัน โยชิ Sigwald-san howled and was nearly hopping in place with excitement. ซีโคโรแซนร้องโหยหวนและเกือบจะกระโดดเข้า The ที่ด้วยควา men ม were ตื่นเต้น also excited, as expected of Makuta-san. Even your liquor lineup is amazing. พวกผู้ชายก็ตื่นเต้นกับ MUKUTA แสนอย่างที่คาดไว้แม้แต่รายการเหล้าของคุณก็น่าตื่น Said Godino-san with shining eyes. The other men nodded ทอไรได fervently. โนพูดด้วยดวงตาเป็นประกาย ผู้ชายคนอื่นๆพยักหน้าอย่างแรงกล้า I cleared my throat, ma, well, you could say that I have some connections. โล่งคอเลยค่ะแม่คุณสามารถพูดได้ว่าฉันมีสายสัมพันธ์บางอย่าง Like, a connection to the net super.
เหมือนการเชื่อมต่อกับเน็ตซูเปอร์ Everyone rushed over with their iced glasses and picked out the bottle that caught their eye. ทุกคนรีบวิ่งไปพร้อมกับแก้วน้ำแข็งและหยิบขวดที่สะดุดตาพวกเขาออกมา As for myself, I stood aside and occasionally throw in remarks like, สำหรับตัวฉันเองฉันยืนอยู่ห่าง gin is better with ice. Or, ๆยินดีกว่ากับบนแข็ง brandy is better without หรือ ice. Sigwald San headedถ้าไม่มี right for the น้ำแข็ง bourbon whiskey and poured himself a glass, neat, of course. ภาคต่อและมุ่งหน้าไปทางขวาเพื่อดื่มวิสกี้เบอร์เบิร์นและเทแก้วให้ตัวเองเรียบร้อยแน่นอน He tipped it down his throat like a pro. เขา Koha, กระ that ดก was มันลงคออย่าง delicious. มืออาชีพโคฮาล่าอร่อยมาก That one's pretty strong, so please go easy on it. เจ้านั่นค่อนข้างแข็งแกร่งดังนั้นโปรดใจเย็นๆเข้าไว้ I'm going to drink the night away. Sigwald San poured ฉันจะ himself ดื่มให้หมด another ทั้ง shot คืน and toasted the heavens. Yeah, ผลสืบเนื่องและ Let's ตัว drink เอง the night อีกครั้ง away. และดื่มสวรรค์ใช่มาดื่มกันทั้งคืน it was barely past noon. Are they really planning to drink until the next day? เกือบจะเที่ยงแล้วพวกเขาวางแผนที่จะดื่มจนถึงวันรุ่งขึ้นหรือไม่ เปิดการสาธิต Chapter 276. บทที่276 Resentful noises from the sake-loving duo, bonus. เสียงขุ่นเคืองจากคู่หูรักเบ้าโดนัท The moment I regained consciousness, I wanted to die. เมื่อฉันฟื้นคืนสติฉันอยากจะตาย The pain in my head throbbed along with my heartbeat, which felt very loud in my ears. ความเจ็บปวดในหัวของฉันเต้นแรงพร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นดังมากในหูของฉัน Ow. Carefully holding my head, I did my best to roll to a sitting position and accidentally bumped into something that clinked and rolled away. ประคองศีรษะอย่างระมัดระวังฉันพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพลิกตัวให้อยู่ในท่านั่งและบังเอิญไปชนกับบางสิ่งที่คลิกและกลิ้งออกไป The bottle rolled and clinked against more empty bottles. ขวดกลิ้งและกระทบกับขวดเปล่าจำนวนมากขึ้น Collapsed between the mountains of bottles were party members of ARC and Shadow Warriors. พังทลายลงระหว่างภูเขาขวดที่ซึ่งสมาชิกปาร์ตี้ของล็อกและชาโด Well, Godino-san has the bed to himself, I wonder why. ก็ดิโนแซนมีเตียงเป็นของตัวเองฉันสงสัยว่าไทมา Fair, Dorichan and Sway were sleeping in a pile in a corner. แต่ดอฉันและสเวย์กำลังนอนหลับอยู่ในกองที่มุมหนึ่ง I recognized Fur's triple futon setup. ฉันจำฟุกนอน3หลังของเขาได้ There were no bottles around them. ไม่มีขวดอยู่รอบตัวพวกเขา I looked around through squinted eyes but did not see Elan-san and Fyodora-san. ฉันมองไปรอบๆด้วยดวงตาที่เหลดแต่ไม่เห็นเอเลนแซนและธีอดอร์ Well, those two were more interested in eating than drinking, so I guess they're safe from the hangover from hell. แม่2คนนั้นสนใจที่จะกินมากกว่าดื่มดังนั้นฉันเดาว่าพวกเขาจะปลอดภัยจากอาการเมาค้างจากนรก I vaguely remember them roasting their own barbecue skewers while the rest of us were drinking ourselves silly. ฉันจำได้ลางๆว่าพวกเขาย่างบาร์บีคิวเสียบไม้ของตัวเองในขณะที่พวกเราที่เหลือกำลังดื่มเหล้าแบบโง่ Images of Fyodora-san with a skewer in each hand with cheeks stuffed with meat, one, ๆรูปภาพของธีอดอร์แซนถือไม้เสียบในมือแต่ละข้างมีแก้มยัดด้วยเนื้อหนึ่ง and Elan-san sliding grilled meat from skewers into my familiar's bowl flashed through my mind. และละเลนแซนการเลื่อนเนื้อย่างจากไม้เสียบเข้าไปในของที่คุ้นเคยของฉันก็แวบเข้ามาในความคิดของฉัน Oh, I guess it's a good thing he's there to take care of my familiar's dinner. โอ้ฉันเดาว่าเป็นเรื่องดีที่เขามาดูแลอาหารเย็นที่ฉันคุ้นเคย My last, clearest memory was Sigwald San's loud, "Let's drink the night away."
ความทรงจำสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดของฉันคือซีวอลแซนด์ดังมาดื่มกันทั้งคืน I guess we really did that. ฉันคิดว่าเราทำอย่างนั้นจริง There weren't enough liquor to last us even half a day, so I ended up buying more from Net Super, but by that time, everyone was too plastered to care about how we got our drinks. ๆ มีเหล้าไม่พอที่จะกินพวกเราได้ครึ่งวันดังนั้นฉันจึงลงเอยด้วยการซื้อเพิ่มจากเน็ตซูเกิร์แต่เมื่อถึงเวลานั้นทุกคนถูกฉาบฉวยเกินกว่าจะสนใจว่าเราจะได้เครื่องดื่มมาอย่างไร Ugh. Aside from the terrible headache, I was feeling very sick too. นอกจากปวดหัวมากแล้วฉันรู้สึกไม่สบายมากด้วย Is this hangover? Doesn't God's blessing recognize hangover as an abnormal condition? พรของพระเจ้าไม่ถือว่าอาการเมาค้างเป็นอาการผิดปกติหรือไม่ I muttered to myself. ฉันพึมพำกับตัวเอง Humph, naturally, a voice in my head thundered. ขึ้นตามธรรมชาติเสียงในหัวของฉันดังสนั่น Unfortunately, the blessing could not negate effects from things brought in from another world. น่าเสียดายที่พรไม่สามารถลบล้างผลกระทบจากสิ่งที่นำเข้ามาจากโลกอื่นได้ My mind nearly whited out from the excruciating pain. I recognized that rumble somehow. Is that Vahan Sama, or Hephaestus Sama? จิตใจของฉันเกือบจะขาวโพลนจากความเจ็บปวดระทมทุกข์ฉันจำได้ว่าดังก้องอย่างใดฉันคือเบฮอนเสมอหรือ HEATO เสมอ Yo, we saw everything. Didn't we, God of เราเห็น War? ทุกอย่าง เราไม่ใช่ God of War หรือ Yes, it was a most wonderful party. Isn't it, God of ใช่มันเป็นงาน blacksmiths? เลี้ยงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ใช่พระเจ้าของช่างตีเหล็กหรือ Looks like our little friend treats his adventurers' friends very well. ดูเหมือนเพื่อนตาว่าแหวนนอนหนูไม่ทองอ่างระยะของ Serving เรา them many, จะปฏิบัติ many, ต่อ many เพื่อน kinds of นัก liquor. ผจญภัยของเขาเป็นอย่างดี เสิร์ฟเหล้ามากมายหลายชนิด WL, since it's a party hosted by me. A host should keep เป็น the drinks WL เนื่อง flowing. จากเป็นปาร์ตี้ที่ฉันจัด เจ้าของที่พักควรรินเครื่องดื่มให้เรื่อย This guy is so extravagant, he even uses alcohol as weapons against monsters. ๆ ผู้ชายคนนี้ฟุ่มเฟือยถึงขนาดใช้แอลกอฮอล์เป็นอาวุธต่อสู้กับสัตว์ประหลาด My heart breaks each time a bottle shatters. หัวใจของฉันแตกสลายทุกครั้งที่ขวดแตก Well, it can't be helped. It's done for the มัน greater ช่วยไม่ good. ได้ เป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม However, I'm not sure what kind of greater good yesterday was supposed to serve. อย่างไรก็ตามฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้ควรจะเสิร์ฟสิ่งที่ดีกว่า Gunyanunu, แบบใด why were they hanging around my shoulder yesterday? คุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงขอไหล่ฉันเมื่อวานนี้ Well, that's because we enjoy seeing you drink. นั่นเป็นเพราะเราชอบเห็นคุณดื่ม Ugh, my head. I think something might have จากศีร ruptured ษะ in ข my องฉัน head. ฉันคิดว่ามีบางอย่างแตกในหัวของฉัน They were still talking, but all I could register was this throbbing pain. พวกเขายังคงคุยกันอยู่แต่ทั้งหมดที่ฉันจำได้คือความเจ็บปวดที่เต้นตุบ Stop it. Stop it. ๆหยุด I นะ hissed. You want something that. from me? Fine. ฉันฟ้องบางสิ่งบางอย่างสำหรับฉัน I'll give it to you, but you'd better make sure Ninrol Sama and the rest don't find out. ฉันจะให้คุณแต่คุณควรแน่ใจว่ามีเรือเสมอและคนอื่นๆจะ Anything ไม่ to รู้ stop the throbbing pain in my head. We'd อะไร like ก็ได้ that, ที่จะ but อยู่ในอาการปวดตุบๆในหัวของฉัน เราก็อยากได้แต่ those goddesses have strangely sharp noses when it's most inconvenient. เทพธิดาเหล่านั้นมีจมูกที่แหลมคมอย่างแปลกประหลาดเมื่อไม่สะดวกที่สุด So, what do you want? ดัง I นั้น คุณต้องการอะไร muttered into the sudden Chanpe. lapse of silence. พึงได้ความเงียบงันฉับพลัน When no smart remarks came, I sighed and said, เมื่อไม่มีคำพูดที่ชาญฉลาดเข้ามาข้างในและพูดว่า
How about this, for the next offering, you and the goddesses may choose an item of your choice after spending your 2 gold budget. The item must be 1 gold แล้ว or เรื่องนี้ less. ล่ะสำหรับการถวาย Well, ครั้งต่อไปคุณและเทพธิดาสามารถเลือกสิ่งของที่คุณต้องการได้หลังจากใช้งบประมาณทองคำทั้งสองของคุณรายการ just จะ 1 ต้องมี gold. 1 ทองหรือน้อยกว่า ดีทองคำเพียง 1 All เดี the ยว whiskies I want are above 1 gold. วิสกี้ทั้งหมดที่ฉันต้องการมีมากกว่า 1 โก That นั่น sudden throb was vicious. การสั่นสะเทือนอย่างกระทันหันนั้นเลวร้าย Fine, around 1 gold. 5 รอบ 1 ทอง I lay back with my eyes closed. I don't care ฉัน anymore. เอนหลังโดยหลับตาฉันไม่สนใจอีกต่อไป Ah, that sounds good. Excellent. นั่นฟังดูดียอดเยี่ยม Please go away, I thought unhappily. Sure, ได้โปรดไป sure, เถิดฉันคิ rest ดอย่าง well. ไม่มีความสุขแน่นอนพักผ่อนให้ดี I look forward to our next meeting. ฉันหวังว่าจะมีการประชุมครั้ง I ต่อไป waited ของ for a เรา few miserable seconds. ฉันรอไม่กี่วินาทีที่น่าสั When ง there เว was ช no follow-up I sighed and breathed in deeply. Oi, เมื่อ where's มี our ขอตามมา breakfast? ข้างๆก็หายใจเข้าลึกๆบอยอาหารเช้าของเราอยู่ที่ไหน Knowing that I cannot avoid this, รู้ว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ I forced myself to sit up. ฉันบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นนั่ง I'm a bit sick today, so I can only give you some ready-made food. วันนี้ฉันป่วยนิดหน่อยเลยทำได้แค่อาหารสำเร็จรูป Humph, it's your own fault for drinking bad-tasting things that made you sick. Fares sounded very condescending. ซึ่งเป็นความผิดของคุณเองที่ดื่มสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้คุณป่วยยุติธรรมฟังดูน่าสมเพชมาก I rolled my eyes and promptly regretted it. ฉันกรอกตาและรู้สึกเสียใจทันที Us liking alcohol is the same as you liking meat, I said as I opened up, net super, and bought a bunch of ready-made stuff. เราชอบแอลกอฮอล์เหมือนกับที่คุณชอบเนื้อฉันพูดขณะที่ฉันเปิดเจอซุปเปอร์และซื้อของสำเร็จรูปมากมาย Croquette dog, yakisoba dog, curry bread, sausage rolls, corn and mayo rolls etc. คอควายเรือไม้ไต่คูออ่างกอไก่เคดอเด็กไม้ไต่คูอกยากิโซบะโดขนมปังแกงกะหรี่โรไส้กรอกโรข้าวโพดและมาโย For some reason, all I could think about was bread and bread rolls. Since my familiars ด้วยเห like ตุผลบางอย่างฉันคิดได้แค่ขนมปังกับขนมปังโรเนื่องจากเพื่อนของฉันชอบ liked sweet things, I also got some cream buns and other sweet breads. ของหวานเบาฉันยังได้ขนมปังครีมและขนมปังหวานอื่น For myself, I got an energy drink that was supposed to work well against hangover and chugged that first before removing the plastic bags around the bread. ๆสำหรับตัวฉันเองฉันได้เครื่องดื่มชูกำลังที่น่าจะทำงานได้ดีกับอาการเมาค้างและอาการจุกเสียดก่อนจะแกะถุงพลาสติกอบขนมปังออก All the plastics were set aside for sway, of course. พลาสติกทั้งหมดถูกกันไว้สำหรับย้อยแน่นอน Eat these first, okay? I'm going to sleep a bit กินพว more. กนี้ก่อนตกลงไหมฉันจะนอนต่ออีกหน่อย Since I'm already up, I took out my futon from the item box and lay it down on the corner near Fur's sleeping area. เนื่องจากฉันตื่นแล้วฉันจึงหยิบฟูกนอนออกจากกล่องไอเทมแล้ววางลงที่มุมใกล้กับพื้นที่นอนของเธอ The energy drink must be working its magic already, or perhaps I was enjoying some placebo effects. เครื่องดื่มชูกำลังต้องทำงานพิเศษอยู่แล้วหรือบางทีฉันอาจจะเพลิดเพลินกับผลของยาหลอก Regardless of which, when I laid myself down on the futon, my head no longer throbbed as badly. ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อฉันนอนลงบนฟูกนอนหัวของฉันก็ไม่สั่นอีกต่อไป